Nanin pagkaaga. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni retiradong Supreme Court Associate Justice Conchita Carpio Morales na si dating Presidente Noynoy Aquino iyo ang ehemplo nin pagiging desente as nakakuha nin respeto sa ibang nasyon. Si Morales ang sulamenteng maestrado kan Korte Suprema na nagkontrak ka na ang Korte Suprema magtugot kay dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo na mag-numrar nin masunod na Chief Justice maski may constitutional ban sa midnight appointment. Siya ang personal na pinili ni Aquino na mag-administrar sa iyang oath of office bilang presidente kan Pilipinas kan 2010. Si Morales nagretiro alagad, siya ang napili bilang ombudsman. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Happy Friday mga ka-trade, asin mga kanegosyo. Ngunyan po, aldaw na naman in Biyernes, June 25, 2021. Ako po si Bem Berango, ang sa indong ka-trade, asin ka-consumer. Dahil Biyernes na naman po ngunyan, kaya mag-iiribana na naman po kita sa laog nin sarong oras. Poon po alas 11 hanggang alas 12 nin udto. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo sa Radio DZGB. Hatod po sa Indo kang DTI Regional Office 5. So nadadangog po kita sa 729 kHz Radio DZGB. Nahihiling man po kita sa via live stream sa Facebook page kang DZGB. Asin nakashare man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Kaya po please don't forget to like and follow us on Facebook at DTI Region 5 Bicol. And also please subscribe to YouTube channel of DZGB. Yaon man po kita duman mahihiling. Ano po? So again, today is Friday. Thanks God it's Friday. And salamat sa Diyos po, safe kita gabos. Sana po kamuman na sa muyang mga paraantabay, safe man po kita sa anuman na kamatean. Ano po? So ngunyan po sa episode na ini. By the way, open po ang samuyang linya ngunyan para mag-share kamukan sa indong mga
issues and concerns, mga kahapotan, manunungod po sa mga programa kang DTI, lalong-lalo na po kung paano kita magiging mga responsableng konsumidor. So, ang number ta po na open ko niyan, 0999-883-1471. Ano po? Pasensya na po kamukang last Friday, dai ko na nabasa or dai ko nahiling so sa inyong mga messages naka-zoom kaya kami last Friday. So, pigamit ko po sa kuyang cellphone device. So, kaya day ko nabasa sa mga text ni Do. So, ngunyan po, libre po kamo mag-text giraray. Ano po, ini-encourage me po kamo na makisumaro sa Samuya para mag-uri-istoryahan po kita kaining sa tuyang tema ngunyan na aldaw or ngunyan na udto digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So, sabi ko nga ni, sarong simana, pinag-urulayan ta itong mga manungod sa, ano nga ito Sir Jo, so pinag-urulayan ta, so tungkol sa mga online, tama ito, Opo. online transactions, ano, kasi di ba sabi ta nga ni, ngunyan na nasa pandemya kita, kulang ang sa tuyang mga movements, restricted ang sa tuyang mga movements. So kita gabos gari yao na kita nagta-transact online. Gari kadaklan sa satuya ang mga ginigibutang transactions gabos na sana online, ano, pagbayad, whether mabayad kita ki mga bills or ki ma-transfer kita ki mga payments, mabakal ki kung ano ang mga kaipuhan ta, yao na iyan gabos online. So ngunyan gari igway ning connection duman sa tuyang tema kang last Friday. Ngunyan papag-urulayan ta itong advertising or advertisement. Lalong-lalo na patakod digdi sa pinag-urulayan tang online transactions baga. Igwa mabagitang mga online advertisements, ano Sir Jo? So nganing maaraman ta kung paano kita mag-behave kung yaong kita sa merkado, sa luwas kang merkado, or kung paano kita mag-behave while doing our online transactions, ano. So, maaraman ta iyan ngunyan, iyan ang sa tuyang pag-urulay-ulayan, itong manunungod sa advertising, actually, and sales promotion, pero, daita mo na pag-urulayan sa sales promotion, duman kita matutok sa advertising, or itong pigaapod tang mga false and misleading advertisement, paano ta iyan maaraman or protektado ba kita, igwa kitang habol kung kita naloko ngaya or arog kayan. Mga arog kayan, ano? So, Sir Jo, maray na aga po sa imo, kaibahan ta naman ngunyan. Sabi ko baga pag mga consumer issues, si Sir Jo, pirmian sa tuyang makakaiba kasi he is in the best position to explain or to ano sa tuya para maaraman ta nga ni kung paano kita nganing day kita maloko, ano. So kumbaga magiging confident kita as consumer kung yaong kita sa merkado or kung nagtatransact kita online, ano. Sir Jo, please go ahead. Si Sir Joseph Ranyola po ang Samuyang Division Chief sa Consumer Protection Division sa DTI Regional Office 5. Good morning, Sir Jo. Good morning, Ma'am Bem. Good morning sa mga ka-consumer ta, mga ka-trade ta na naghihinanyog na naman kining programa na pinamumunuan ni Ma'am Bem na ining Usapang Consumer at Negosyo. Liwat, tama po ito, ngayon po itong intro mo, Ma'am Bem, na-discuss the last time baga with respect duman sa Deceptive Sales Act. Pagkatapos, na-discuss taman kung yan ba totoo sa online ngunyan? Kasi napapanahon baga ngunyan because of the advent of technology, because of the circumstances na yaon kita ngunyan sa pandemya na medyo talagang nagdakol sa mga online transactions ngayon. Ngunyan sa online transactions, dakulon baga kita po baga Ma'am Bem na bago kita nag-enter into a sales contract, may mga nahihiling ko nakitang mga advertisement in some ways na na-entis talaga man ang mga sa tuyang mga kay mano itong mga ka-consumer ta no na uy magayunon ngaya ining produktong ini because of the advertisement as provided ano. Ngunyan ang advertisements bako man lang duman sa online nga ni kuminsan pati sa media sa harog kay ni ano Iba-ibang medium. medium po igwa man na
sa TV, igwama na sa mga billboards. Okay, So, oo. that is an advertising of a consumer product or service. Magayon itong pagahapot mo, Ma'am Bem, na talaga man po kita na ang mga consumer na saro sa paglawag ta, na nakukonsider ta sa paglawag sa sarong transaction because of these advertisements put on by manufacturers or distributors Yes. of these consumer products and services. Ngayon, ang apot, Ma'am Bem, ang ano lang na, we have dito lang ang mga laws ta with respect to advertisement. Okay. Napaka-diit po kang ano. Oo. Okay. Ang ano nga ni ngunyan, sabi na, ang ano ngunyan, ang apot ngunyan, paano po mapoprotektaran ang consumers with respect digdi sa pag-launch kayo ng mga advertisements na ini. So, with respect to the advertisements in the marketing of these consumer goods and services, sabi ko may nire-regulate po ini kang gobyerno. Pero in a very limited capacity kang gobyerno, na kung saan, napapattern po paano ini, sa ibang nasyon, na kung saan, may pigapon kitang regulation. Yes, there is regulation. Opo. But then, ano ang regulation? Is it government regulation or self-regulation? Ngunyan po, digdi sa Pilipinas ang set-up ta. Nag-intertwine po ini, Ma'am Bem, na in a very limited capacity, nagre-regulate ang sa tuyang gobyerno. Pagkatapos, igwama na mas na ining may self-regulation or nagsasadiring pagpulis ang mga stakeholders with Okay. respect to advertisement. In fact, dahil duwang school subtot ang pag-advance ni Dadig di Ma'am Bem. Kung di man talaga, basta ang ano lang ng punto dyan, there is regulation with respect to the advertisement of these goods and services. There Okay. is regulation. Okay, oh. Okay. Pag sinabi mo, Sir Jo, sinabi mo kasi bago na sa mga stakeholders, sisay ini, Sir Jo. Oo. Ang stakeholders digdi, yaon dyan sa mga advertising companies. Oho. Yaon, even the KBP, nakapisana ng mga broadcaster sa Pilipinas, Oo. is part kang sa regulation kay ning sa advertisement. May sila, ano po ang istorya kay nita, ang difficile talaga, na dapat talagang ma-regulate. Imagine, Ma'am Bem, kung halimbawa duman sa Kagsawa, church ruins, Okay. iaalaw ta na ma-impede magkagsindaki sarong dakulaw na tarpaulin na ma-impede subyu kang mayon volcano or di Kagsawa ruins just because a certain product nagbayad siya duman sa sarong lugar duman na Sa iya itong sa iya ito space pagkatapos para pigma rin tahan niya Put aram up, niya na dakulo na mga tourist na nagduduman na talagang visible paglawag mo pa lang duman sa entrance visible na pero na-impede mo subyu Subyu. or so historical significance itong lugar. So kung ding regulation pwede pala na sana ito. So there is really a regulation na pigpa-practice kita yan. And in fact, ang makangala sabi tangan, but then very limited sa regulations na mo yan, kang gobyerno. Oo. Siguro, Sir Jo, pag-abot sa Department of Trade and Industry, di ba? Ano ang katibayan or ano ang basihan ta para kita makapagpatunay or itong halimbawa ang sarong reklamo, baguhin ko ang question ko, ano pala itong mga pwedeng mag-constitute digdi sa anong ini? Like sa false and deceptive advertisement. Okay. Ano itong mga... Yun po, ma'am. Oo. Tama ito. So, na-discuss the last time Oo. is the Deceptive Sales Act. Sa nakakagbagad duman na it is characterized by misrepresentation, fraudulent manipulation, pagkatapos concealment. Iyo bagay ito. Iyan, so false and Opo. deceptive sales. Pagkatapos, Oo. nag-ano man sa sa advertisement, kung misleading sa advertisement, may misrepresentation sa advertisement. And magkano man yan na violation with respect to the advertising rules na ini-implement digdi sa Republic Act 7394. Ngunyan, paano ta ma-distinguish ito? Iyo nga ni, oo. Okay. So, the Sa distinction. Deceptive oo. Sales Act, Ma'am Bem, kung Okay. mareklamo ang surong konsumidor with respect to Deceptive Sales Act or naloko siya, ang pinakaano dyan, distinguishing factor is that there has been a consummated consumer sale transaction.
Meaning, Oh. nagka-transaction talaga. Okay, okay. Okay. So there was already ano ang piga po duman itong act of itong word duman? Nag-consent sila Oo. sa pagbakala na. Pero with respect digdi sa violation sa false advertising, maski daing consumer sale transaction, kung nahiling na niya na sala sa pagkaka-advertise karong sarong product, it has been claimed that it has a therapeutic claim when in fact daiman pala. Daiman pala. Dawa day nagbakal Bakal. ang sarong konsumidor. Nadangog niya ito pagkatapos, uy, gari ba ko nga ito to because I have known for a fact, lalo na kung doktor itong nagrereklamo na nag-claim na itong sarong produkto nakakarahay, nakakabulong, when in When fact, in fact, dayman pala. Maski din consumer sale transaction, that particular consumer can file a complaint against that advertiser. Oh, So, okay, dayman okay. it's Iyan not a ang requirement itong distinction. consumer sale Oo. transaction. Iyo Oo. po. Gari- Saro itong pinaka. Saro ito. Tapos gari na rumduman ko, Sir Joe, duman sa nabasa ko, ang saro pa sa mga distinction, Sir Joe, ining Deceptive Sales Act, yaon na su act Apo. itself of inducement. Apo. Na ano ka na, no? Ayun. Duman sa saro, duman sa advertisement, false advertisement, gari likely to induce. Opo. So, iyan ang gari na Likely. nabasa Ayan, ko. tama po Oo. ito. Ganyan po itong observation mo. Sa itong mga Oo. saro pang distinction Oo. kaya na maano ta. So, but then, sabi ta, pag nahiling yan, then i-evaluate tama niyan. Mas matatabangan tama ng consumer. Kung anong particular provision of the Consumer Act ang dapat na i-allege niya na na-violate kay itong sarong advertiser o sarong distributor or manufacturer of a product na nag-cause kang pag-advertise kay itong Okay. Ngunyan, Ma'am Bem, ang pinakano talaga na sa ngunyan, ang nag-advertise kay consumer sale product or service, they man nagkukuhang permit sa the Department of Trade and Industry, sa DOH, FDA, oo. They nagkukuhang very limited nga ni ang regulation ta. So ngunyan, may istorya yan, digdi po kung nga ta nagano kita. Yan ang sa advertising. Na, Okay. Sabi tabaga, digdi sa Pilipinas, we are more on self-regulation. Actually, nagpuun pa ni Mambe, maluy na ini. Kung natatandaan, agwang dati kito, ang Philippine Association of National Advertisers, o the PANA, and the KBP, na kung saan member man ang DCGB, nag-got together during martial law period and decided to regulate themselves instead of government. Nga taarog kito ang nangyari. Ang istorya pong set up po kay ni Ma'am Bem, kasi every day, sa radio, dakulo na radio programs, radio stations, TV stations, day pa kayo internet. Okay. 72, smart. So talagang dakulo na advertisement. Inkapasidad ang gobyerno na ma-regulate yan. Sa totoo lang talaga. And mamayakol pa siyempre ang gobyerno kayo ni. Day talaga kitang kapasidad kaya na mabantayan ang gabos na advertisements na yan. Maski ngunyan po, maski kay itong panahon 1970s, maski ngunyan na panahon sa presente, dahil kapasidad ang gobyerno talagang mabantayan ang gabos na advertisement na bawat stations may nagabantay kung anong klaseng advertisement in order for us to regulate these advertisements. They talaga. So, it led to the birth of the formation ng Philippine Board of Advertising. Yun ang nainot. Pagkatapos kayan, Madam Bem, pagkatapos kayan, nagluwas na so Advent, nagpapara through reorganization, pagkatapos, mas na-conceptualize kayo ng grupong ini. Iyo ang pag-establish kang Ad Standards Council. Okay. Iyo ang iyapupuntangon niya na ASC or Ad Standards Council. Okay. So, sabi ninda, it has been 42 years in which ining industry ni is advertisement. Nakasabay man nga ni digdi ini ang sabi ta kasabay na digdi ang KBP na kung saan sinda na mismo naggibok ang mga rules with respect to advertising in conformity with our very limited laws. Na nainak ang satuyang Kongreso with respect to advertising of consumer goods and services. So, pero magayon man ining self-regulation. Kaso lang, taman kuminsan ng pros and cons kay ni, Kasi with respect to regulation, the topic of ad regulation is really highly controversial. Lalong-lalo na sa mga
advance ng nasyon. Sa tungani, kung minsan with respect to technology, we are also at par with our other Other state, country. with other governments. Pareho ang with respect to technology. Kaya ngunyan, sabi tangani, and these big nations, maski yung sa dinda, nag-intertwine man so government regulation and self-regulation. But then sa Pilipinas, sabay man. Kaso lang, with respect duman sa mga pasarong complaints na pagbantay kung anong na-advertise sa sarong radio station, TV station, or sa internet TV, self-regulation po yan. Na, ano, Okay. na through pagtatawag tayo itong Ad Standards Council in which the KBP is also a member of that. Ano. Ngunyan, sabi ta, ang piganuman talaga ninda, itawan ta pong ining Ad Standards Council na kung saan talagang they've been trying to be responsible sa consumers and sa the public they serve. Kaya sabi ninda, ang pinakaanumang giraray ninda talaga, magusto ninda talagang ma-regulate ninda ang advertising. Kasi, definitely, para man giraray ang sarong product, mas may presentar ninda na tama, na in a way na it will not deceive the public or the Okay. consumers. Okay. So they all ang pinakaano man lang nila na that advertising should be truthful. Okay. Yung pinakaano man lang. Okay. Sir Joe, having said that, Sir Joe, bilang sarong konsumidor, ano ang habol ko kung halimbawa ako ay na biktima ki sarong false advertisement? Halimbawa, igwa kaya, Sir Joe, kadakol na mga nahihiling bakita na ngaya, 50% off. Arong nga kayo niya. Di ba nag-advertise, 50% off? Iyon pala, bako man talaga, 50% off. So how can a consumer file a complaint? Or paano ba? Pwede ba siya mag-file? Lang gayon mapot mo, Ma'am Bem. Kasi duman mahiling ta itong nagsabi ko baga nag-intertwine so government regulation and self-regulation. Actually, the Ad Standards Council also accept consumer complaints with respect to an advertisement. Why? Hapot nila. Ang hapot dyan, ngata nag-accept silang complaints. Even coming from stakeholders or advertisers, na kapwa advertiser, kasi kuminsan mga claims, sabi ninda 50% bako mampalan. Ngunyan, ang nagreklamo ngaya, so kakumpetensya, piga-acceptor po yan kang Ad Standards Council. Hain iyan, Sir Joe. Paano iyan? May opisina po yan, Ma'am Bem. Sain? Sa Manila po yan ang sa main Manila. nanda. Pagkatapos, even the KBP is a member of the Ad Standards Council. Pagkatapos, Ma'am Bem, ang hapot nga, mag-insapot mo, sain maduman ang consumer. Sain maduman? Ang simbag man lang duman, pwede siya duman sa Ad Standards Council, pwede man sa Department of Trade and Industry because the law is very clear. Duman sa with respect to the provision on advertising and sales promotion, the implementing agency is the Department of Trade and Industry or the DOH with respect to food, drugs, cosmetics, and hazardous substances. Okay. Duman lang po nagano. Pwede sa DTI, pwede sa sa Ad Standards Council. Kasi being a member ng mga lalo na ang mga nag-advertise ko niya, member man mismo sinda duman kang member sinda kang advertising kuminsan mga association kang mga Advertisers. Okay. And by way of a memorandum of agreement na nag-ano sinda na they have to agree na ma-follow sinda kung ano man ang mga rules and regulations as imposed by the Ad Standards Council. Okay. Pero Sir Joe, kung ang nag-advertise mismong sa store, baga, di ba? Opo. Sa store. So, bako siya member duman sa advertising, may mga, di ba itong sinabi mo? Opo. Oh. So, pwede man ba siya ireklamo dyan sa Advertising Council? Ang pinakaano po kayan, gari, dipisilon sindang maka-acquired jurisdiction. Mas nga ni self-regulated sinda na. So pinakaano man giraray ninda is to the implementing or the regulating agency. Okay. Kung ang produkto na sasakupan kang Department of Trade and Industry, much better na duman sinda sa DTI pagpahal kayan. Pero kung halimbawa itong advertisement kang sarong establishment, kang store,
was coursed through kasi nagkukuha silang mga advertising company kaya. Pagkatapos iyon ang ma-conceptualize as to how they will advertise it. Inong advertising company mismo ang nakakagma. Oo, yeah. So may permit yan sa Ad Standards Council. Pagkatapos kung itong araw kitong instance, ang konsumidor pwedeng idiretsuta sa Ad Standards Council kasi they have a way of policing themselves. Okay. Pero Sir Joe, ano ba talaga itong mga pwedeng ireklamo kan sarong konsumidor manunungod digdi sa false? Paano niya ito nga ni sinabi ko ba itong saro, itong like 50% off pero bako mampalan. Opo. Halimbawa, nag-advertise ki saro ngayang produkto sa picture or sa online nga aro kayan may picture o enhance. It aro appears kayan. na it appears na arog kay ni siya Na- paghiling mo visually arog kay ni siya pero pag abot sa imo bako man palan. So pwede ba ito pagiling mo shawarma pagkatapos baka giniling. pwede ba ito mag-constitute diyan? Iyo po, ma-constitute yan. Kasi ang pinaka-anuman lang duman sa misleading advertisement, kung ang guide lang kan sarong consumer, na so pagka-advertise is not truthful. Dapat legal ang advertisement. Okay? Meaning na it conforms to the requirements also kag mga regulating agencies. Like for example, ang sigarilyo day naman pag-advertise, pag nahiling na nung pag-advertise yan, Bawal. yan. Pwedeng ireklamo. Pwedeng ireklamo. Sa DOH ba yan? Ngunyan, halimbawa, another one thing na sa DOH or sa DTI man, if the way the advertisement has been carried in a way na bako na disente, nag-employ kay mga nagsosyo ki mga bodily parts na sensible sa ki-flash. Okay, so yeah. So it should dapat decent ang pag bakong indecent, talagang bawal yan. Okay. And itong sabi mo na bako totoo na sabi sa rong kilo pa 900 grams pala na as Yan, advertised. oo. So that should be honest na bakong honesto violation po yan, misleading advertisement yan. So bako siya truthful. Okay, duman pumalawag. Above all, dapat ang advertisement talaga po truthful. May naghapot Sir Joe, paano da akong half-truth? Daing kuro ka ba nga, digdi? Dahil ko ka ba nga. So pag half-truth, Ang half-truth, may utik man giraray. Tapos half man sana sa totoo. yung ani ang paano kaya kung half-truth? Yari man sana. Still, false. So, ano nga kang girlfriend mo? Si Trixie. Si Trixie. Ano nga si Trixie? Tao mo ba? Ayam nga. Friend ko, man's best friend. Half-truth. Ding babae si Trixie. Pero, bako man siya ayam pala. Tao talaga pala. Half-truth. Igwa pa Sir Joe na mga puro permita na hihiling sa mga advertisements. Tayo na sa mga flyers baga. Mga food chains. Yan. Halimbawa, so burger. Duman sa advertisement tindalang kawon. Pag abot sa imo, ano ba sila? Kapanga kang yan. So pwede din nang ireklamo po yan. Pwede ito. Opo. Okay. Kasi misleading talaga yan. Misleading nga ni, Kaya lang, siguro, ang iba kaya nga ni, magayon na tukar ta iningon yan. Kasi para maaraman talaga man kan sa tuyang mga ka-consumer na, ini talagang mga false advertisement, misleading, pwede nindang ireklamo. Kaya sige ini pong ining mambem, ining Ad Standards Council, nagpapaano man, piga-update man nindan regulations ninda. Sabi tabaga, as technology advances, ang mga regulations dapat nag-advance man. In the same manner, ang gobyerno dapat arugman kayan para mas maprotektaran tani so mga stakeholders. Kung paano na kung nangungudyanan sa regulating arm or sa regulating agency, mas naudyan sa technology, paano kang makapagbantay? Gari ka man sa nakayan sa West Philippine Sea, na kung narakulaon sa barko dumaan, makaraskaso. Ngunyan, dikatig subabukod, di pwede. Dapat talaga kitang maano man. Iyon gigibo man. And also with respect to consumer protection,
dapat arugman kayan ang gobyerno na iyo man ang pigigibuta. That is why we also trained our law enforcement officers with respect to cybercrime, as to how it's being conducted, kung paano nila madakop. Ang PNP pigte-train man kang gobyerno para mas maanuan nila difficile na mawalat ka sa technology. Paano ka makakadakop kang violators kung ikaw Kaya- equip mismo? Kaya ang sa tuya palan, igwa man na mga piga-update man sinda Iyo po. as regards their In knowledge. In fact, they also train their people abroad para lang kung lalong-lalo nang ngunyan talaga ining technology, lalo ng even pyramiding, even sa mga Ponzi scheme na nangyayari, talagang bako na lang talaga ini sa face-to-face transaction nangyayari na mismo sa web or sa internet or sa Internet of Things now that we are now into. Na kung talagang there is really a need na i-update man talaga. Okay. Sir Jo, magayon may nag-text tigde, pig-connect niya ini. Magayon ini Sir Jo. Basahan ko Sir Jo. Sige po. Good morning po Ma'am Bem, Sir Joseph. Matatawag po ba na may panluloko or deceit advertisement ang naririnig namin sa radyo na ganito po? Respectful reminder to consumers, kung may capacity to pay, magbayad agad upang maiwasan ang inconvenience na maputulan ng kuryente. Ma'am Bem, Sir Joseph, kung nag-comply, updated ka po na payor ng bill, pero dinamay kang putulan ng kuryente, matatawag po ba na panluloko? Ang advertisement? Na-discuss tayo last time. Di ba ga? Diniscuss tayo na under sa Magna Carta for residential electrical users na bawal talaga ito. So sabi ta na nagbabayad ka, maputulan ka. Yung ani da so advertisement kaining service provider tadig di sa albay so? na pag nagbayad ka para maiwasan na putulan ka, magbayad ka. O di nagbayad siya. Pero iyo manggiraray, sinabay manggiraray siya sa Bako lang po ito sa talagang talagang violation bawal ito. ito. Kasi Even- under the Magna Carta that I've mentioned, sinasabi na di ka dapat maputulan. Kung pinutulan ka, for that reason, because yaong ka lang sa area na may mga day nakabayad, so katanin mo day nakabayad, ikang mag-suffer. Talagang violation. Bako nga sa Bako man dahil ligdi sa provision sa bako consumer. man, Talagang bawal na talaga bawal itong talaga act po na itong ito. gigibo. Oo. Day magarot sinda, may day man akong nadangog na ads na kahit hindi ikaw, kahit nakabayad ka, dapat obligasyon mong sabihan sa kataning mo na magbayad. Bako, day man araw kita sa pagka-advertise para day ka maputulan. Iyo po, dai po ining provision na ini sa Consumer Act na false and deceptive misleading advertising. Talagang bawal po ito, ma'am. Tama. Iyo po, okay. So, yun. Okay. Si patagos ni Ma'am Bem, ining Sige, Sir Jo, sige ining Ad Standards Council, nagibo naman sinda kini. Nagibo na sinda kining Code of Ethics and Manual Procedure na nag-govern kang pagpulis ninda. Pagbantay ninda sa sinda. So igwa na sindang Code of Ethics na ginibo mismo. Na kung may mga reklamo, dumanan, pigbabase man ninda yan. In-approve na hindi kang council mismo. So, kaya magayon sa apot mo, paano na kung nag-advertise is the store itself na di man siya member kang council, pagkatapos not part kay itong organizations that compose the council. Tama no? Ang pinakamaray tama ito, dipisilon bagang makaano na, de ka man, de mo man nasasaklawan. Tapos sabi nga ni, self-regulation. At tapos, de man ito siya member kay itong nagmukna kay ning Ad Standards Council. So, still there is a remedy. You go back to the regulating agency of the government. Kung halimbawa itong pagkaon, itong pagreklamo, Ma'am Bem, food or cosmetics or mabalik siya duman sa DOH FDA. FA, di ba yun? FDA, Food and Drug Administration. Oo. So, yun ang mga dapat maaraman kan sa tuyang mga ka-consumer, manunungod po digdi sa pinag-urulayan tang advertising or false, deceptive, and misleading advertisement. Opo. Ay, Sir Jo, may Po. follow-up question si Madam. Sige na po.
Self-incriminating po ba ang company dahil sa deceit advertisement ninda sa radyo? Iyo, talaga kung ano, kasi pigano nga niyan, alam mo, nagpa-advertise sinda, pag ano, halimbawa, na-advertise man sa radyo na misleading talaga sa ano. Evidently, ang primarily liable mangyari ito sa advertiser. Ngunyan, ang KBP is to see to it na pigi-interview man ninda yan at talaga bang truthful yan? Na talaga bang ano, papanindugan nindo yan? Na pigano. Kasi, siyempre, maski pa so ano, gagamito na ebidensya laban sa iya kung may na-violate siya duman sa misleading advertisement provision of the Consumer Act of the Philippines. Siyempre, gagamito nito mga recordings na ito. Tama po yan. Pagkatapos, Madam Bem, ang pinakano kayo ni, sa ining Ad Standards Council, so sabi ko baga, naggibo na sinda kang Code of Ethics ninda Okay. as to how they conduct business. Ngunyan, ang ano ninda digdi, nagsasanction man sinda. Nag-enforce sinda ki-penalties ninda. Naigwa ng sa Code of Ethics ninda. Pagkatapos, ang gabos na rules ninda ay ibinatay naman ninda duman sa mga laws na pigi-implement kang mga different agencies like the DOH, FDA, the DTI, even the MTRCB, ano pa, HLURB, ano pa, yung MMDA. Kasi ang MMDA, anong yung advertisement sa MMDA? Medyo pigapot-hapot ko, kayo nun baga sa internet. At anong regulation kang MMDA with respect to advertisement? Magayon. Ito pala, yung mga billboards. Oh. Lalong-lalo na sa highway, sa yeah. EDSA. Oo, tama. Pagkatapos, kung minsan may mga nagbiburling, may mga sexy things, na kung nakakadistract ang driver. Oo, tama. Kaya, pati sa MMDA, yan ang mga pig-regulate ang advertising. So, ang ano pa, ang DOLE, DOTC, pagkatapos ang even the ining mga sa DA nagkuruha na sila kang mga regulations as to advertising ng mga products na nasasaklaw kining different agencies of the government. Na kung saan dapat ang pag-advertise should conform to the rules being implemented by the different agencies of government. Okay. So, ini mga government agencies na ini, igwa naman ining igwang memorandum of understanding or agreement with the Ad Standards Council. Kasi talagang dipisilon, masi sa DTI ang pagbantay ta ka mga produkto ta na piga-advertise. Pirang companies, pirang radio stations, pirang TV stations na babantayan. Every minute, every hour, pirang advertisement sa minaluan. Dipisilon babantayan kang government agency. Dipisilon, Duman sa aspetong ito, minalaw itong advantage kang pagkakaigwang self-regulation. Okay. Oo. Kaya, yun, unless, Sir Joe, igwa talagang complainant, Opo. Ayan, oo. Pero kung kita mismo mapulis sa iba-ibang medium, sa radyo, sa TV, sa online, talagang dipisil, oo. So, ini po, Sir Joe, balikan ko, ini si ma'am na listener ta, and ining nagtitext. Ma'am, kung gusto mo po, ma'am, talaga, pwede ka po, ma'am, magsurat na po duman kang complain mo sa ERC kasi nakahuron ko giraray so taga ERC na they have been receiving complaints tungkol digdi po sa satuyang distribution utility digdi sa Albay, kaya sabi ninda, piga-action na po daan ninda sa mga complaints na nare-receive ninda from consumers in Albay. So, pwede ka po surat na po formally kang sa imong complaint sa inda. Okay. Sir Joe, ano pa po itong mga satuyang dapat ko po, Ma'am Bem, ining Ad Standards Council, ang sabi ko pinaka-purpose manggaray dinda, na is to protect consumers from misleading mga offensive na advertisements, Pagkatapos, and they are being guided by the laws of our country. Lalong-lalo na itong sasabitang Republic Act 7394, the Consumer Act or the Milk Code. Yan, ang pag-ano naman. Bako, day naman yan, with respect sa milk, itong perming breast milk is still best for babies up to 2 years old. Because there is a regulation for that.
So dakulong pong mga lawsman with respect sa ano pa itong Magna Carta for Women na kung saan in a way na dapat decente ang pagkapresentar sa babae, na dahil ma-offend ang mga babae. Yan po. Pagkatapos, ito pang sa children and minors, sa paggamit kay ng mga aki, sa advertisement. Pig-regulate po yan kan sa tuyang gobyerno. Pagkatapos, itong, dakul pa, so, igwasin dang mga, siyempre, kung minsan, pag nagde-decide sinda, kung there's a complaint against us establishment, may igwasin dang mga president or mga previous decisions sinda, na nag-guide man digdi sa Ad Standards Council. But then, sabi ta nga ni baga, ining Ad Standards Council is a non-stock, non-profit organization. Ayun. Na ang PGA lang is to promote, siyempre, content regulation for responsible advertising. And ang pinaka-functionan ni dangunyan, kung maano ka, mapa-advertise ka, pigano ka, they screen advertisements for truth and fairness. Okay. And ngunyan, sabi ko baga kasubago, nakapareho kang gobyerno, kang mga ahensya kang gobyerno, it also hears complaints and settles disputes regarding advertising content. So, yun lang po kaso lang talagang pig-regulate ba, ang apot naman, pig-regulate ba kang gobyerno ining Ad Standards Council? Iyo man giraray po. Kasi, ang desisyon ninda can be questioned also sa regular courts. Ayan. May regulation man giraray kita digdi sa Ad Standards Council. Now, we see to it that the rules and regulations being implemented duman sa mga stakeholders or duman sa mga miyembro ninda or duman sa mga advertisers conforms duman sa rules and regulations na pig-implementar kang gobyerno. So pigbabantayan tama ni Gararayan. That is why kung may nag-question na, oy, ito nga yung rules or sa Code of Ethics ninda, sala, ba't nagbabalgar nga sa Consumer Act of the Philippines? Then definitely the government will call the attention of the Ad Standards Council. Okay, oo, sige, okay. So, Sir Joe, yan baga, itong sinasabi mo na there is this existing ads Opo, Ad Standards Standards Council. Council, okay. Pero, Sir Joe, sa parte ta sa DTI, ang sarong konsumidor talaga, pwede man sinda magreklamo kaining mga kumbaga halimbawa nanotara ninda na talagang bakong truthful so advertisement ini-entertain ta iyan sa DTI. Ayun po. So fall iyan duman sa tuyang itong consumer complaints na resolution process din. Okay. So, ma-file sinda, ma-schedule, ipapaupload, the same process. Opo. Mas magayon ko Ma'am Bem, kung lalo nang bako man, sabi ta baga, na-distinguish na kasubago, so Deceptive Sales Act, so as to how to actions has to be taken, sabi ta baga, itong sa Deceptive Sales Act, may consummated transaction. Okay. With respect to this misleading advertisement, wara. Ngunyan, itong complainant, magayon, kung nagreklamo siya, nailing niya, mas magayon ko kung nare-refer tayo sa mga consumer organizations. Kasi gari class suit ang laban. So, ang pag-file ninda as a consumer, bako lang ang personal ang action niya as a consumer, then in as much as we have enlisted or we have accredited consumer organization, we can make use of them. Na oy, may issue digding pigpe-presentar si Mr. A. Na gari may probable cause for filing an action against this advertiser. So mas magayon ko na kung araw ito taminalugas na gari class suit consumer groups ang nagreklamo. Kasi kung isipon mo, bako man lang personal lang action niya. Kasi bako lang siya sunapektaran. Dakulo ng consumer. Unlike itong mga panlulokong ginibo na pighokus-pokus siya, deceptive sales. It could be na siya lang ang naapektaran or violation sa warranty, siya lang ang naapektaran. Pero ining mga araw kining kaso na sa misleading advertisement, mas magayon ko na burugos. Mas so, di na malaog man ang role kang ining mga consumer organizations na piga-inlista or piga-accredit. Para mas makusog so reklamo kaipuhan digdi ito nga ning sinabi mo na maluwas na gari class suit
Okay. Oo. So Sir Joe, digdi baga sa ano nga ni ining Consumer Act na ining piga sabita 7394 Republic Act 7394. Yaon digdi man nakapaloob ining piga sabita na false and deceptive, misleading advertisement. Oo. Kung halimbawa ang sarong tindahan or advertising company nag-violate digdi sa provision na ini. Mayo man kita Sir Jo na diri baga itong supiga apod ta. So mga fine daiman. Igwa po. Ay, igwa. Napipenalize po sila Okay. kini. May Oo. there's a corresponding in as Oo. much as it's a violation ng law. Oh. May penalty that we impose also. Oo. Klarado po yan duman sa Republic Act 7394 Oh. na kung saan hanggang 300,000 pwedeng mapenalize sila kini. Okay. Oo. So pag napatunayan pa lang, pwede sindang ma-penalize. Opo. Okay. Kasi talagang dakol na affected maray, bako lang sarong tao, dakol po, gabos na consumers ta, once na nahiling, na-intis siya, pagkatapos, magayon kay to, may magayon na kay itong big question na sarong consumer group. With respect to isong sarong seasoning, tak. Yan. It has been questioned by a consumer group sa Manila. Kaya nawara itong advertisement na ito. Kasi it appears na kay puan mong dakulon kay itong seasoning. Kay itong tak, dakulon. So, na-regulate po ito. Mga araw kaya. So, bawal mga araw ito. Yan ang pero by way of self-regulating lang itong nangyari ito. Bako nga ito sa gobyerno nga nagano. So, Ad Standards Council mismo ang kay ito na pinatunong ito. Okay. So talagang ang sa tuyang mga ka-consumer dapat talaga sinda bilang konsumidor mga sinda mapanuri Sir Jo. Magayon po na mapanuri kita. Oo, para dai kita basta-basta man mabintahihan o maloko kaining sa tuyang mga sa Kini tuyang mga nagma-market kining mga consumer goods and kumbaga, services. mga madaya, mga untruthful in their advertising, Sir Jo, may Opo. naghapot digdi tabi, na ako kaining hapot. Good day po, ma'am. Hapot ko lang po, pwede ba magreklamo sa management kan sarong grocery na ang lane para sa 10 items, may nakalinya na 1 to 2, full basket na antala na lugods IE. Sir Jo? Ano po? Pwede pong ireklamo Oo, rin doon groceries. Pagkatapos yung mga almost all our supermarkets, grocery stores, they have a trained consumer welfare desk officers. Duman po ka mo rin doon, tangani, pag-remind ta permi ining mga kasi we give them the benefit of the doubt na di man sila nagka-condone kay ni. Kung minsan man pa ining mga siyempre cashier, they napupugulan ng consumer Yes, na oo. may nakapaskil na dumana 1 to 10 items only for lane for 1 to 10 items only. Bigla man may masiringit na dakulaw na basket, dakulo na Kung minsan na But then sabi ta, ang dapat i-remind giraray kang management kay itong establishment na to strictly enforce that. Kasi what's the use of putting Yes, that regulation, oo. in-store regulation? Oo. What's the use kung di man sana napapasunod Masunod, ito? oo. Kaya nga ni kinagan na lane for senior citizen. Senior citizen ningad talaga dapat acceptaron duman. Otherwise, mareklamo sa senior citizen kaya. At saka, kung ako man, Sir Jo, maski ako man bilang konsumidor, na sundan ko ito, naarog ka ito ang sistema Opo. duman, i-call ko sa attention Opo, kung si man ang opo, in charge din sa sa section, halimbawa kung sa grocery. Igwa man yan ang kanya-kanyang Sir Jo? Iyo po. Ang simbag ko okay. dyan, ika pa. Ika pa. Kaya- Kay man, bako manarakin si Ma'am Bem. In a subtle way man, magtaram siya ka. Uy, Ma'am, lang tabi po na ini-lane po ini para sa mong mga dito lang babarakalon tangan hindi kami mahaloy. Kasi tigaano tabaga sa physical distancing Iyo, na oo. pagkatapos we always want na as much as possible we consume less time sa sarong stationary na less time being stationed to a
particular place na dapat makahali tulos kita tatibad sa COVID. Kaya nga, tama ito Sir Joe na sinabi mo. Karaw ko man sa Dahil- simbag na ikapa. Tama ito Sir Joe na what's the use of putting that this cashier or this counter is only for items na aron kaini. Tapos igwa kang nahiling na sarong duwa or sarong basket na puno. So dapat talaga mo para sabi talaga Sir Joe ang dapat sa mga diretsusta bilang konsumidor i-exercise ta. Tayo kita mga diretsyon. Sayang maninggan sa rules. Pero kung minsan, medyo, siyempre, yung mga sales lady or mga cashier na ano man siya, na tatibad man antagonize. Sa management kang establishment, turuan ta sa mga sales staff ta how to do it the proper way. Proper way. Paano pagtara mo? Opo. Ang pinakaano man lang dyan, advice, ma'am. So, sa caller mo, ma'am. Ma'am, pwede ma'am may ano ko ining Yes, Sir Joe. Sige. Go ahead. may Igwa kang- ano pa kung gustong digdi na i-segue tango na. Oo. It is Anyway, about na-discuss this. na naman. Opo, So, medyo ano. Kung may mga all kahaputan po sa advertisement. Please, you may also text your questions na lang. Sa Pero- DTI Facebook page, we're very much willing to entertain your questions para mas mapaliwanagan po kamo. Igwa si Sir Joe na announcement. Okay. Gusto ko man magpasalamat. The Department of Labor and Employment, the DOH, as the DILG, the DOT, Tourism, and the DTI issued a joint memorandum circular number 21-01. It pertains to the implementing guidelines on the safety seal certification. Ining safety seal certification, ini po ang gusto lang ining ang mga business establishments na po pwedeng mag-apply for a safety seal certification. Ano objective kining memorandum circular na ini? Ang objective kini is to assure the consumers and the public in general of establishments complying with the minimum public health standards set by the government. Ngunyan, with the safety seal, gustong taramo nini na itong establishment na ito, ma-assure ang sa publiko na compliant ito with respect to the minimum public health standards set by the government. Okay, so, and it is also na pigiboy niya, sa objective kay pa kayo to safely reopen the economy. Aram taman baga how it has affected the economy in pandemic, in COVID-19 So, this joint memorandum circular implementing the guidelines of the safety seal certification, pigpuna na po ini kang Department of Trade and Industry. Duman, kung maghahapot lang kamo sa DTI kung pwede kang mag-apply kini, any office of the Department of Trade and Industry, makakatabang po yan sa indo. Kasi pig-train na ang mga staff kang DTI with respect to the implementation of this program of the government. Ayun po. Ngunyan, may sa DTI, for the Department of Trade and Industry, we already have a microsite for this. Duman sa www.dti.gov.ph, there is a link there with respect to safety seal certification application. So, voluntary po ini pagkatapos ang dapat na mag-apply kayo sa mga establishments. Duman po, madali lang. Ang requirement is the business permit. Pagkatapos, kung tulo lang ang requirement sa inyo. Pagkatapos, then once you will be given a token number na kung saan, so DTI naman, ipoprompt sa particular office of the Department of Trade and Industry, nearest the establishment will be prompted by the system. And the DTI will conduct an inspection. Ayun po. Dati na talaga sindang pag-inspect, but then the Department of Trade and Industry Field Office should still inspect after receiving the token number of that application. Pagkatapos po kayan, makandang dumana po, kung it can be recommended for the issuance of a safety seal certification. And sa ngunyan po, ma'am, digli sa Legazpi City, sa Albay, for the province of Albay, adig sa ang Bicol, ang mga na-approve pa lang na may safety seal na in which the public is assured now na talagang compliant ito sa minimum health
protocols that we implement. Number one is the Davao City Hardware Incorporated or the City Hardware Sorsogon. And na-aprubaran na po ang safety seal certification. So, meaning it is really safe to be there. Okay. Ano pa? Sa Camarines Sur po, yaw naman po so supermarket kang Yasiano Mall. So supermarket kang Yasiano Mall sa Naga City, which is Home Enterprises. Bako po sa mall mismo because the mall, ang mag-ano po kito is the local government unit, meaning the Naga City government of Naga. Iyo ang mag-i-issue kang safety seal. They are going to evaluate itong mall. Pero with respect duman sa grocery duman, it has been inspected by the Department of Trade and Industry DTI Camarines Sur. Pagkatapos it has already been approved and in fact it has na-issue na po sindaki safety seal certificate. Another one is the Wilcon Depot Naga branch. Approved na din po yung safety seal. 10 pa lang po yung na-approvean sa Bicol Region. And igwa pa po sa Naga City itong Robinson's Place Naga branch. Again, it pertains only to the Robinson Supermarket. Okay. Pagkatapos itong supermarket sa Robinson's E-Mall Naga na-approve naman po. So 5 na ang naunabyan ko po, Ma'am Bem, na igwa ng safety seal sa Bicol Region. Pagkatapos, igwa naman po sa Legazpi, ining Metro Retail Stores Group Incorporated. Ini po, so grocery kang Gaisano. So, it has been found out and inspected and na-approve sa application nila for safety seal certification. Ini pong Gaisano. Gaisano ba yan? Metro, opo. So, supermarket lang po, Bako itong Dihul Mall. So, supermarket lang. Okay. Pang-anom na po ito, Ma'am Bem. Ngunyan, igwa pa pong na-approvean digdi sa Legazpi City, which is itong City Hardware. Legazpi City. Yung karoon na susayaw sa may kay DILG. Opo. Pagkatapos, igwa pa pong itong Wilcon Depot Daraga Albay. Na-approve naman to. Pang-8 po siya. Ngunyan, igwa pa po itong Super Value Inc. Legazpi City. Dahil ko lang maano kung ano. Kasi in-apply nila sa corporate name nila. Baka sa Robinsons Opo, yan. yeah, Na-mention mo Super sa Value. Robinsons? Iguang pa po, na-mention ko na, iguang pang-10, ining Robinson Supermarket Corporation. Ining Super Value, dahil ko lang gari Robinsons pa po ini. Iba naman ang Dahil ko lang po, bale, 2. Ining last 2, ining 9, pang-10, buda pang-10. Legazpi. Puro albay po sila. So, in short, igwa na In- kitang na-approve Will, sa 10 na ang establishment sa Bicol Region na issuehan ki safety seal certification. Okay. And we still have 40 for inspection and reassessment. Reassessment because during the first inspection, may mga non-conformities. Pagkatapos, they are given about 3 days in which to correct o to put up corrective actions with respect to the non-conformities found. Okay. And may na-deny na 2. Ang na-deny na 2 po ini, kasi minsan pa duman sa microsite may dakulo nag-a-apply na mga bako man under mga DTI. dine-in. Mga dine-in. Bako Like Mang Inasal na iling ko dakulo na application duman. So McDonald's. Actually, it's not referred na lang ko ta endorsed to the issuing agency which is the local LGU. government unit. Kung halimbawa sa McDonald's Legazpi ma-apply, duman sila mag-apply sa Legazpi City. Opo, dahil ito ang ma-inspect man sa inda. Okay. Okay, so magayon tadakulon pala na nag-apply Ayun kaining, po, Ma'am Beo. security Gusto seal man ninda. certificate. But then Oo. we always have to see to it na talagang compliance sila sa minimum health protocol. Kasi much as we would like to open up the economy, we also have to protect the interest, the health and safety of the consumers. Kaya talagang i-strictuhan man kiraray. Eyo, tama yan. Magayon iyan kasi Sir Joe, bako sa nasu confidence kang consumers, Opo, kang opo. clients ninda,
kundi pati sa indang mga empleyado, ano? Iyo po. Magayon man na ano sa mga po, empleyado. Ma'am Bem, oo. protection lang ba kung tama? Oo. Nalingawan ko maray, remind ma ko. Pati man sinda sa mga empleyado Yes, kasi oo. pati sa mga pigtetest duman, itong compliance ninda duman sa operational capacity required by the government. Opo, tama po, ma'am. Okay, oo. So, yan, iguana kitang na-approve na 10 na safety seal certificate, ano, Sir Joe. Tapos, igwa pa kitang mga 4 evaluation. Opo. Kasi 40 po for 40, inspection. oo. and So, the iba, assessment. Opo. may mga i-comply na lang. Dati nang na-inspect. Na-inspect. Tapos, May upon inspection, may non-conformities. nahiling na mga iba pang dapat i-comply. Kaya for revisit or evaluation, ano. So Sir Joe, tapos na naman ang satuyang oras, 12:00 na ninudto. Salamat na maray, ano, Sir Joe. Salamat sa mga nag-antabay na naman sa muya sa loob nin sarong oras digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo hatod sa Indo kang DTI Regional Office 5. Ang satuya pong tatawan ki premyo niya na aga sa satuyang programa iyo po si Miss Norilyn Nieva kang Ginubatan Albay. Salamat po Ma'am Norilyn Nieva kang Ginubatan Albay. Nanggana ka po ki 300 peso worth of gift certificate. Hali po digdi sa samuyang programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI Regional Office 5. Sir Joe, salamat! Salamat sa mga nag-antabay. Mag-iribana na naman po kita sa masunod na bulan sa ika-tulo, as in ika-4 na Biyernes kang bulan na Hulyo, digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Again, this is Bem Berango kang DTI Regional Office 5 ang nagsasabing, a well-informed and a vigilant consumer is the best protected consumer. Okay, maray na udto. Salamat po sa Induga Boss. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo.